Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tara Aji Khoi Taro arong amekar Karlitang Martin Tokbi asopi Mirdan Tokbipi keso ahir kangtang rak ajok se kachelangji aphan sai jokje Tarapung pen nangcharchong nangsi Dolamara Hospital an nangpale nang. Kilik dode aphrang BJP mate ruling rat chari asong atum Karbi Anglong ke chingthurpiklo lapen paphrangdunpiklo pu maithai along rat atum aphan than pajirmilo. Tangte nanglitum labangso amohor along kelang pen nanglitum pilong mathapo. Karbi Anglong chingthurpiklo lapen paphrangdunpiklo pusi mathaji ma? Mate rat chari asong atum maithai along kepachobai alamsi kaningje pusi mathapo? Solangdo arat matha pamera munchitha. Ahok, lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tara Aji Khoi Taro arong amekar Karlitang Martin Tokbi asopi Mirdalen Tokbipi penang an arni pen keso kacholonglok pen penang an aduk donanglo. Bonta isi manghumeme alam abangke hadak ahavar arat atum rong rup kachoboche ningkan 8 sose tanglo. Bonta pini arni anta mesen atovar ave, se kachelang ahem kave. Barla apor hithi borva kedun lapen kesodet atum aphan se kelang ahem an keponji aphan anta hadak keboha arat atum kamatha kesung asonsi do. Lason thakthaksi Mirdalen Tokbipi keso ahir kangtang rak ajok sai jokje lapu-an kahelo sita nangcharchong nangkoklo. Ningkan 5 BJP sorkar charidet aphi ta tovar melang hospital hai nangpivekji pu pen ajok abarim Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan vote pi pen pahaidunlo. Sita non ke ningkan 5 par-etlo. Non puta alangli nangkachechak tovar melang hospital hai haihui kave ajoine Dolamara pen kilometer 25 sose. Sita monit apran si kethelang pu pen ili Karbi atum ke kacharchong ke kartang sita nangcharchong nangsi van nangkoklo. Lasi alangliphan kachiningripi atum dopik non amat dhorom alongsi se chelangdamji. Laso ase kachelang along kethe keding hamphang asong do-an aphanta tangka poisa pen nangkacherapdunvek tha pusi rat atum chiningri pedopon. Lasi non neli ahin pen kaningjeji mate ke atum sar atum aphan kethe keding atum aphan kachiningriji abang ke la-anlo. Je chinghon nangjir Dalimi, Mirdalen Tokbipi alangli penang an keso agiding lo ho, hapta 2 lo. Alangliphan kelangnunji aphan netum rong pen ta thangnat ta ave, netum Inglong havar keduk saide. Lapen alangli puriar sitame alangli sarbura ta ave, lapen anparta alangli ik akleng abang ta non hapta 2 mate hapta 1 aphrang lo ho ke chivoi juilo, 28 arni. Lapen ajoksi thangnat ta kiripi abang ave. Keso ke Tauhem Kordang. Amen pulo? Amen ke Mirdalen. Oh, asarbura amen ke? Asarbura amen ke Martin Tokbi. Oh, kita dolang ma avelo? Alangli ke avelo. Ta ante labang ke nanglitum ke konat arong konat homosti si purilo? Lake Nilip homosti lo, arong ke Basataro rong. Basataro rong adi. Lower Taro. Accha, ante laso keso aphuthak non nanglitum ke ha hem pen ko-an khelo ta lapu charchong si vanlo ke? Kalang lo. Accha, ante lake kedamtang la Pobitro Rongpi nangchechak ningkan 5 angbong neli MAC aguta pen nanglitum Tarapung arat aphan tovar nanghutpiji ningkan 5 complete chokche tik an pu ante non ningkan 5 complete lo, non haithudet pute ningkan 10 po. Laso angbong nanglitum aphan tovar melang kadokave gari motor chelengphun atovar nanglitum aphan nangpipedet po, nanglitum kopilo Pobitro Rongpi akhai aphan lapen CM Tuliram Ronghang nanglitum aphan haladak kene nong-e nang-e kang po nangtum pilo kachiningriji putha. Pobitro Rongpi sar akhai aphan chiningri abang ke hala nong-e kesom tang po abang ke ajat pen noi sita nangklemvek nangji si netum tu pujar ta pilo he, nangklemji, netum pilo. Accha. News report, Karbi Anglong Live.